Bendecido y positivo. En la tarde de hoy vamos a hacer un diagnóstico, una lavadora LG de 17 libras. El problema de esta lavadora es que está botando el agua por la parte inferior y está sonando cuando ella está trabajando. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se... Bueno, el problema de esta lavadora, se fue un objeto extraño dentro de la ropa y pasó a la tina. Le causó varias roturas, varios rotos, como podemos apreciar. Esta tina ya no sirve, toca reemplazarla. Por eso es muy importante sacar y revisar toda la ropa antes de echarla a la lavadora para evitar estos problemas.